vez viste un disco duro por dentro? Llegó de técnicos que lo abrieron sin cuarto limpio, huellas grasientas pegadas al plato, brazo lector raspando suciedad, datos evaporados. El aceite de dedos se convierte en rayones invisibles. Mira el crimen que nadie ve hasta la linterna. ¿Tu disco sufrió lo mismo? Cuéntame tu caso en los comentarios. Sígueme para más casos similares.